le jardin. Dans les beaux vases grecs de jade et de porphyre, les fleurs de pourpre et d'or s'ouvrent sous le zéphyr. Le ciel clair par milliers allume ses flambeaux. C'est une de ces nuits de joie et de mystère, où les morts de 20 ans s'éveillent sous la terre, et, pour aimer encore, sortent de leur tombeau. Dans les vasques, roulant des perles par centaines, les jets d'eau parfumés et les fraîches fontaines étincellent, miroir des astres éclatants. Et, sans troubler d'un bruit l'adorable silence, superbes de lenteur, fiers de leur nonchalance, des signes somptueux voguent sur les étangs. Les palmes, lentement de la brise battue, caressent la pâleur vivante des statues, qu'un doux rayon de lune éclaire avec amour. Ces marbres, cachés sous le rideau des branches, animent le jardin de vagues formes blanches, que l'on voit disparaître et briller tour à tour. Parterres et bosquets, d'une flore inconnue, s'émaillent, comme pour fêter ta bienvenue, ô sœurs de l'idéal, ô reines de beauté. Citronniers verts, mêlant les fleurs aux pommes mûres, et myrtes, que le vent plie de longs murmures, embaume à l'envie la tiède nuit d'été. Et c'est une fille immortelle et charmante. Le rossignol, berceau ému de l'eau dormante, dans l'ombre, égrène au loin son chant délicieux. L'âme des blancs jasmins monte jusqu'aux étoiles. La lune au front d'argent percé tous les voiles. Partout même splendeur, sur terre et dans les cieux. Ce jardin est celui de ma jeune pensée, dont vous êtes la chère amie et fiancée, qu'elle vous seule inspirée et qui vous appartient. Sans vous, ma vie obscure hésite et tremble toute. Il me faut vos regards pour voir clair sur ma route, mon bras pour lutter. Il faut votre soutien. Ce jardin autrefois était morne et livide, vide comme un désert sous l'ennui du ciel vide, sans bouquet ni rayon, sans espoir ni bonheur. Et si parfois quelqu'un s'y promenait dans l'ombre, quelque rêve mort, c'était le spectre sombre, comme Hamlet en put voir au palais d'Elseneur. Mais l'avril apparut, car vous êtes venue, belle comme l'aurore et comme elle ingénue. Le printemps s'est levé sur le triste désert. Ravi, Pygmalion a vu sa Galatée. Hosanna, Hosanna, l'âme est ressuscitée. Le temps des pleurs s'achève en sublime concert. Aussi, quand vous passez, sereine et souveraine, laissant sur le chemin flotter en longue traîne la robe de lumière aux plis harmonieux, le jardin tout entier vous accueille et vous fête, aux chastes visions qu'attendait le poète, qui descendit vers moi par l'escalier des cieux. Sous le souffle léger du zéphyr qui s'embrase, c'est pour vous que les flots ont un hymne d'extase. Les étoiles pour vous entr'ouvrent leur œil pur, et, jalouse pourtant de ta beauté rivale, les fleurs font un tapis de pourpre triomphal sous tes pieds, qui devraient ne fouler que l'azur. Puisque tout est mauvais dans la vie inutile, puisqu'un réel brutal chaque jour y mutile nos désirs les meilleurs, nos espoirs les plus doux, restons toujours dans ce jardin du rêve. Nos cœurs y garderont une éternelle sève. L'éternité d'amour y commence pour nous. Prends ma main, guide-moi vers le beau qui demeure, maternelle et divine, en tout lieu, à toute heure. Laisse-moi, jusqu'au bout, te suivre pas à pas. Détourné, grâce à toi, de tout culte illusoire, je te devrai mes vers, je te devrai ma gloire, et si j'ai des lauriers, tu les effeuilleras. Ô fille de Platon, malgré le siècle louche, l'antique abeille d'or habite sur ta bouche. Phidias eût sculpté tes traits marmoréens. Tu ne sais rien du mal, ses hontes ni ses ruses. Chaste et fière, ta place est au cœur des 9 muses. Zio, Timate sourit aux champs élyséens. Vierge au cœur de héros, signe aux blancheurs splendides, comme toi,
que mes chants soient graves et candides. Guide-moi, guide-moi vers les deux infinis. Laissons les hommes fous au plaisir qui les saoule, que toujours, loin du monde, à l'écart de la foule, l'ombre du bois sacré couvre nos fronts unis.